Wid i ɣ-d-yettwalin anda ma tellam, sslam n Ṛebbi di fell-awen. Aql-aɣ i tikkelt nniḍen d Ccix Racid, ccix n lǧameɛ n tlemmast n temdint n Tizi Wezzu, i d-nesteqsay, yettak-aɣ-id nnaṣaḥ ddiniya ɣef ddin, inehhu-yaɣ-id, yettwellih-aɣ-id. Ass-akini, nenna-yas ad t-nesteqsi ɣef yiwet n temsalt yeɛnan izerfan, neɣ les droits, neɣ lḥuquq. Tella yiwet n temsalt, sliɣ yes, bɣiɣ ad steqsiɣ fell-as, d ayen yeɛnan ayen umi qqaren ssuḥt. Ssuḥt, bɣiɣ ad aɣ-tt-id-yessefhem d acu-tt exactement, bac imahat wid iɣur ssuḥt-akini, imahat ad d-uɣalen ɣer webrid. Tamezwarut, ad as-iniɣ lɛeslama-k a Ccix Racid, amek i tettiliḍ, ça va? Lḥemdulillah, lɛeslama-k a ccix-nneɣ. Lɛeslama kamel ɣef yigad i ɣ-id-yettwalin, i ɣ-id-isellen. A ccix, d acu d ssuḥt-akini, amek i tettwali ddin ɣer temsalt-akini, izerfan n bnadem, voilà, asawaḍ ɣur-k. Zemreɣ ad k-iniɣ, nekkni ayen umi neqqar ssuḥt, globalement, yeɛni, isem-is s liǧmaɛ, d leḥram. D leḥram, donc, awal-agi, kul mi ara t-id-tesxedmeḍ dans une phrase, yesɛa la signification-ines, lmefhum-ines, lmeɛna-ines, daymen yettawi ar lɣaḍab n Ṛebbi sebḥanu, yettawi ar lɛadab n Ṛebbi sebḥanu, yettawi ar ujajiḥ n tmes. Nekkni Ṛebbi sebḥanu iweṣṣa-yaɣ-id ad nidir, ad nɛic d aytmaten, ulac win ara yeččen lḥeqq i wayeḍ, ulac win ara yetɛeddin ɣef wayeḍ, ulac win ara iḥeqren wayeḍ. Mi ara yili linsan i lmuɛamalat-ines akked lɛibad, imxalaf netta akked yiwen, neqqar-as nekkni ɣef tfenṭiḍt n wakal, neɣ ɣef ciṭuḥ n wakal. Ma yella lɛebd iwwi ayen ur yesɛi ara, ayen mačči d ayla-s n wakal, ad k-inin yečča ssuḥt, yeɛni yečča leḥram. U dagi, Ccix Muḥend U Lḥusin, asmi ruḥen sin ɣur-s, ttnaɣen akkagi ɣef wakal. Yiwen iqqar-as tilist sya, wayeḍ iqqar-as tilist sya. Ṣafi, yella lxilaf n way gar-asen. Wwḍen ar ccix, iɛreḍ acu ara yessefhem n way gar-asen, ggumman ad d-fken ṣṣwab. Yenna-yasen deg usefru, ttnaɣen medden ɣef wakal, ur yeḥṣi ḥedd wi t-ilan. Yenna-yas, i nekkni tettraǧu lmut, leqrar-nneɣ d iẓekwan. Ṣafi, ma yella lɛebd iwwi tardast n wakal i wayeḍ, ilaq ad iḥṣu yečča ssuḥt, yečča leḥram, u Ṛebbi sebḥanu ɛezza wa ǧella ad d-yawi akal-nni, ad t-izzi fell-as, ad t-iṭewweq deg-s yawm lqiyama, ad s-yini refd-it, ma tzemreḍ ad t-trefdeḍ, u ad t-iḍeqqer Ṛebbi ɛezza wa ǧella ɣer tmes. Ma yella linsan yefka-yas Ṛebbi lmanṣeb, un poste de responsabilité, fi sabil lmital, yuɣal s lmanṣeb-nni-ines yesɛa, isett lḥeqq n wiyaḍ, yettaker, yettrafiki, yettawi ayen ur s-nlaq ara, ama i le service social, ama lḥaǧa kamel ara tawiḍ, ur k-ilaq ara, ur t-id-tṣewwareḍ ara, ur t-id-tḥellaḍ ara, mačči d ayla-k, aql-ak tewwiḍ ssuḥt, tewwiḍ leḥram, u ssuḥt-agi ad k-isserɣ Ṛebb lɛalamin ɛezza wa ǧella fell-as. Llan lɛibad nniḍen kadalika i yettawin, yefka-yas Ṛebbi lmanṣeb n lmes'uliya, i wakken ad k-d-iqḍu taɣawsa fi yettuxellaṣ, fi yella netta d axeddam fell-as, ilaq alamma terciḍ, ilaq alamma s-tefkiḍ lmelḥ ufus, ilaq ad k-yubliji alamma s-trekɛeḍ. Lḥaǧa-agi ara d-tawiḍ, isemma-yas wucbiḥ n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam lɣulul, neɣ takerḍa, neɣ ssuḥt. Ilaq ay atmaten, lɛalaqat-nneɣ ilaq ad bnunt ɣef ṣṣfa. Ilaq lɛalaqat-nneɣ ad bnunt ɣef lemɛawna. Ilaq lɛalaqat-nneɣ ad ilint d lɛalaqat n ṛṛeḥma n way gar-aneɣ, mačči win ikecmen ar lǧennet ad d-iɣleq tawwurt, mačči win fi d-ifteḥ Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa ǧella ad yečč lḥeqq n gma-s ineslem. Lameṛ nniḍen f ara d-nebbheɣ, ur ilaq ara lɛebd ad itteṣṣer gma-s ineslem ma iwala les mauvais comportements am wigi. Ma tessneḍ yiwen, d tagi d tafellaḥt-ines, ismendag, issufa, ittecɛal times, d lwaǧeb fell-aɣ ad t-nḥareb. D lwaǧeb fell-aɣ ad nekreh ayen akken ixeddem, lmeɛṣiya-nni, ssuḥt-agi i isett, ad t-nekreh, walakin netta xaṭi, netta d gma-tneɣ, ilaq ad t-id-nenqed, ilaq ad t-id-nṣubi, ad d-yuɣal d lɛebd lɛali daxel n la société, xaṭer c'est un être humain, d gma-tneɣ, ilaq ad s-nmudd kan ṛṛeḥma. Lḥaǧa tis tlata, ilaq ad nerr tilisa, ad nreṣṣi leɛrasi daxel la société, i wakken Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa ǧella ad d-inzel fell-aɣ ṛṛeḥma. Ma nwala lumuṛ-agi n leḥram leḥḥun, nekni nɛemmed, Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa ǧella a ɣ-id-iqas. I wakken ur ɣ-d-ittqas ara Ṛebbi, ilaq ad nemɛawan, ad neẓẓu tirugza, ad neẓẓu lḥurma, ad tili leḥya, ad nɛic, ad nuɣal ar tjaddit-nneɣ, ar tnaṣlit-nneɣ i yellan tettwaqren, tetteddu akked tcerɛit. Ǧǧiɣ-awen-id lehna d talwit, ar timlilit. بارك الله فيك, a ccix-nneɣ Lḥaǧ Racid. Ula d, ad furṣeɣ akken nwulef, imi ara tfak akka tedwilt yid-s, ad ken-id-smektiɣ belli tzemrem ad t-id-testeqsim, soit ad tessiwlem ɣer ttawil n Viber 07 72 13 88 88, neɣ tilifun, d acu ad txellṣem, s Viber ur tettxelliṣem ara. Donc, tzemrem ad ɣ-id-tessiwlem, ad d-tinim d acu i tebɣam ad testeqsim, ad s-nessiweḍ asteqsi-nwen, akken tzemrem diɣen i les commentaires ad d-testeqsim d acu i tebɣam, i ara t-id-testeqsim, netta ad ken-id-iǧaweb imi ara d-nemlil tikkelt nniḍen. Voilà, donc, ad s-iniɣ tanemmirt-ik, بارك الله فيك, ad k-ibarek Ṛebbi, a Lḥaǧ Racid. Ad k-ibarek Ṛebbi ula d kečč, nɛam a ccix.